Nokbe Longjon along adon mekar atum, non ladak Dudu Colony, Khan Bosti pun la Nagaland ahoi dui ahoi along lahai ami atum ba Muslim atum ba ona Karbi atum aphan ladak kaheno kaheno akam nangkeklem, lapen latum kedo kethak mane kerung kerek ahin nangkeklemdun kaheno ba jakong langno lahai nangchepaklangdun aputhaksi neli ako non Karbi Anglong Rong Asar Amei 21 nong Borjan a president ahin pen ako ilitum council chari abangphu Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta ako choningri lithotlo, je lason atum aphan abangke la Miya Muslim atum aphan ba Bengali atum aphan punon, ajat punon, lahai atum mane illegal akam nangkeklemdun, aron ri pen akam nangkeklemdun aphuthak lasi nangli non amat la Khan Bosti pen Dudu Colony lapen la border ajeng ke nangli non amat eviction det nangji pusi non neli ahin pen ta nangchoningridunlo. Neli Kara Association along 21 nong Borjan along Kara Association along a president ahin pen ta akun Team Karbi Anglong atum aphan ta council chari atum, CM pen danglok, CM, EM, MP, MLA atum aphan ta, kethe keding atum aphan ta, Team Karbi Anglong aphan ta neli ahin pen choningrilo. Lasi non amat nangtum prapjin pen la border ajeng abang laso nangtum eviction paprapjin nangji pusi neli ahin pen nangchoningri-iklo. Lasi nanglitum la neli kaningje alam nanglitum ardi enra nanglitum kepaprapjin aphan ladak kedo ketha Karbi arong group asonsi meji aphan, asonsi thekji aphan mo arji keding ilitum ilongri kedo chedo thipji ajakong nangtum council pen Team Karbi Anglong ta neli rapduntha ba neli rapvek nangji pusi neli ahin pen nangtum aphan, Team Karbi Anglong aphan, council chari atum aphan, CM ahoi pen aphan nangtum aphan ansose neli ahin pen kardom pensi nangtum aphan jan choningrilo, nangtum ardi pi pen la non laso border ajeng eviction ji aphansi nangtum paprapjin pen neli klempitha ba neli klempipo pu ansi neli ke ning kachethelo. Kardom. 21 নং বৰজান GB Association President তৰফৰ পৰা আৰু এটা কথা ক'ব দিছে যে মাইনুৰ হুছেইন, মাইনুৰ হুছেইন যিটো কাম কৰিছে যে এটা ইলিগেল, লিগেল নহয়, এইটো ইলিগেল পজিশ্যন পৰা তেখেতক মানে বাপুৰাম তেৰাঙক চাৰিটা মানে একটা কেছ, একটা সন্দেহ লৈ কেনে তেখেতক মানে কেছ দিয়াটো ভুল হৈছে বুলি আমি ভাবিছে। এইটো মানে ইলিগেল হিচাপতে সি কেছ দিয়া হৈছে বুলি মোৰ কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমেই তৰফৰ পৰা আমি বুজি গৈছে আৰু ভৱিষ্যতে তেনে কাম কৰিব নালাগে। তেখেতে কৈছে যে বন্দুক লৈ কেনে, হাতিয়াৰ লৈ কেনে দম দিছে বা মাৰিম কাটিম বুলি দম দিছে, হাই কাজিয়া তাত ডাঙৰ ডাঙৰ কিবা দম দেখাইছে, এনেকা কৰা কোৱাটো তেখেতে ভুল আছে বুলি আমি এইটো মাইনুৰ হুছেইনক আমি জনোৱা হৈছে। তেখেতে ভৱিষ্যতে কৰিব নালাগে। আমি যে গাঁৱতে যিটো আমি GB right যিটো আছে, কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমেই যিটো ৰাইট আছে, আমি গাঁৱৰ ভিতৰতে হিচাপে আলাপ আলোচনা কৰিব লাগে। এইটো পৰা, তেতিয়াহ'লে, এইটো পৰা আমি কোৱা হৈছে যে মাইনুৰ হুছেইন ভৱিষ্যতে এনেকা কাম ক'তো কৰিব নালাগে। এতিয়া ইলিগেল হিচাপতে আপোনালোকে হিচাপ, কিবা সন্দেহ লৈ কেনে আপোনালোকে GB Bapuram তেৰাঙক আপোনালোকে হিচাপ কেছ ওপৰতে কেছ দিয়াটো ভুল হৈছে বুলি, ভৱিষ্যতে এনেকা কামটো নকৰিব বুলি আমি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমেই 21 নং বৰজান প্ৰেচিডেণ্টৰ তৰফৰ পৰা আপোনালোকে জনোৱা হৈছে, ভৱিষ্যতে কাম কৰিব নালাগে। নমস্কাৰ।